Hasteni montri okra Doctor Manik Saha waire waino sawi tongo, bo Roman script riwi manya tei gosiya hwnwi. Abono twino tabuk Kokborok sanai swinai Tiprasarokni bisingo belaino kha nanglaijak. Roman script rwnani gosiya wngmano twino tabuk BJP bodol yakarwi Tipra Mothani bana romlaimani mangpli bo kasai tongo. Yang 48 Koromchora Bidhan Sabhani bisingo khopjaknai Tichingchora kamio tabuk CM ni omo hai kokno khwnawi Roman script rwwi manya hwnwi gosi manya hwnwi bo samani bai kha khegwi tabuk BJP yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha. 11 nukhungni 31 voter MLA Paul Dangsoni twidulmung baino tabuk Tipra Mothani bana romphailaikha borok BJP bodolno yakarwi. Tei BJP bodol yakarwi phainairokno Tipra Mothao lamsogwi naharkha 48 Koromchorani Block President Abhijit Tripura tei bwskangni salo bubagra bai thansa khe samung tangnai BJP wngkha jumla party haini bagwino borokno puito tongwi manliya. Bubagra simino dophano phiyoknai hwnwino borok kha kamung twi tini BJP no yakarwi Tipra Mothani bana romphailaikha. Ang yakar mani khai BJP party yakar khaimani. Bisi bwswk BJP ni wngwi samung khlaimani yagulo tini Tipra Mothani bana romphai? Ang BJP khaimani to 2018 ni simi BJP khaimani. Tamo hamya nugwi tini Tipra Motha phainani nangkhna? Tipra Motha phaimani uddesho hinkhai ang kisu din sakang chini Tripura rajyoni mukhyamantri ni khuktwi khanakha je mobile ni madhyome Roman script no rwnani gosiya bo. Hinkhe ang kaisa Tiprasa wngwi ang tabuk poriya phung ani basa bwtwi ani takhuk bukhuk phung porio. Chini Tiprasa rokni demand tongo je Roman script bai chwng swinani muchugo. Hinkhe chini Tiprasani naimung hammung no se bok naiya hinkhe ang o party go tongwi ta khaitai. Oboni bagwi ang o party no ar bakhago manwi lamandiya. Oboni bagwi ang khajongkha tabuk Maharaja no, Maharaja jehetu chini Tiprasani bagwi samung khai tongo, khorang tisai tongo, chwng bono ula ta twi phung, sungwi holai phung, je tai khe phari chwng aikhe chubanani bagwi Maharaja no logi rwna hinwi tini siming chwng rwkha. Nini yaktwi bwswk voter tubui phaikha? Tabuk chwng hero 11 poribar o 31 voter tongo. Bo bisi? Sichingchora Balyakumar Rajapara. Nini mung khe? Ani bumung Tapas Tripura. Jara tabuk bo phano BJP khlai tongnai, nwng hai uansugwi mankha je Roman script no twi nwng bo kha nangkha, jara tabuk Tiprasa wngwi BJP khlai tongnai rokno nwng tamo saklaimung tongnai? Ang obono sana muchugo, ta hinkhe chwng BJP party khaimani wngkha hinkhe obo ma kotai pha kotai bai tongmani hai. Oro chini kunu freedom kwrwi. Chwng oro je kokno, je kunu kokno khulugwi sanani motonya. Khulugwi samaya nijini hamjakmani, chajakmani obono chwng samaya. Hinkhe ang nijini chajakmani, hamjakmani no se samaya himya hinkhe ang o party o tong ta khani ba. Hinkhe jehetu ani Tiprasani bagwi je gam wansok, bongni bai, bongno no logi rwjani bwle. Oboni bagwi ang jara BJP khainai bongno ang jotono khabai khugui khobogo. Chwng tabuk BJP sorkar 7 bochor somoi roi naikha, tabuk chini Tiprasa rokni bagwi kunu kisu khaijiya kho. Chwng mokol baithang nungya kho, ta hinkhe khali bukhuk bai siming o nok rokha, ai rokha, obo siming sago. Obo nok huk mannani to obo chini kortoibo. Tabuk rega se bonchito wng thangkha. Tabuk e dirgo bosor, 1 bosor rok matro chini he Sichingchora Balyakumar Rajapara go matro 15 din kam. Thanai bosoro matro 45 din kam wngo. Hinkhe 100 din kam de chini bosoro 50 din, ei 15 din akhe chwng to rega sormik borok. Rega ni upor depend chini borok. Khe chwng rega se sadharanto rega se oboso chwng susto mote maya hinkhe chwng o party no logi roi ta khainai ba. Acha, abo manthok maya thok. Jara Koktung news media phai ino coverage khaimani bagwi. Omo Chichingsora BC 48 Koromsora Bidhan Sabha ni bisingo Jarusora Bailapara. Tini ino Jumla party, ei je mithyabadi BJP, sara prithibini gorja party hinwi bo saklaio. O je mithyabadi Jumlabadi party tini yakarwi, BJP yakarwi 11 poribar 31 voters hinwi Bubagrano naharung, Bubagrani samungno hamjagwi Tipra Motha o phai bo hinwi joining khaibaikha, Tipra Motha party no somorthon khaibaikha lamsogo bongno. To BJP mane jumla party, BJP mane nari ijjot lunthon party, BJP mane bekar birodhi, BJP mane nesha karbari party, BJP party ongkha batpari party, obo borok bisas kheliya o party no. Vote chur party, sara Bharat borsho o jesu vote ongwi tongo je BJP paimani vote chur. To o je BJP obo chini Tripura rajyoni bagwi obo chini bagwi kaham khlai maya bo. Chini bishesh khe Tiprasani bai bo je protishruti rok bo palon khaimya nai. To BJP phai kun lab kwrwi. BJP chini Tiprasani bai party kalaiya obo. To kajai tini ekmatro sara Tripura rajyo go Bubagrani netritwe, Bubagrani twidulma bai Maharaja Pradyot Kishore Bahadur bono sara Tripura ni jati upojati jotono agami dino shanti sompriti nini rajnoitik poribesh susto bhabe porichalona khaina bagwi tini Tipra Motha party o jotto Bubagrano naharjak agami dino 48 Koromsara, hingke je Monu TTADC area jeta Monu Soilengta. Tini Jisu Khristoni achaima salo rwgwi TTADC chini joto lukurokno Christmas ni chibai tai paiphlaiya hamjakma yapharo. Chwng surio Kaitor chini joto nangkukmarokno chwngno chukrina wngthung.